Khadebe ndingowasemnyameni. Hayi ekhaya kuyalinywa. Sizawuthandaza rhamente sonke. Ugqiba kwam unibalisela le ntsomi. Sawugqiba sigoduke. Sizoncedisa apha. Irhamente yasebongani oba ithandaze yonke. Khona ukuze xa singene emnqophisweni sihambe kude. Umkhulu wakatatam ekhaya kuthiwa kusemagcirheni. Isizathu esibangela into yoba kuthiwe phaa ekhaya kusemagcirheni kungoba sonke sikhuliselwa phaa abazukulwana bakaZengezi, abantwana beentombi nabonyana nabantwana babantwana. Ibangela uba loo nto kuthiwe xa kuthethwa ngathi ngabantwana basemagcirheni. Sizowuyazi imvali yoba sithi aba bangamagqirha. Abanye apha phakathi kwethu kuthe kanti bangosithathu. Bekuthi ke Mongameli xa kuthathwe mna phaa eBhayi ndayobekwa phaa emnyameni, ndizawufika phaa kulinywa. Umkhulu wakatatam ke Rhadebe ikhuba bengambambisi umntu ofikayo engekamboni. Kufuneka umntu lo xa efika phaa ngoba engumntana phaa aqala abone ikhubo uba libanjwa njani. Nobe bekwazi ulibamba Mongameli apha esuka khona, uqhela ulibamba ikhubo. Kodwa umkhulu wakatata befuna aqala ajonge kwaba bakhe abantwana ngoba ikhuba libanjwa ngalo mhlobo. Kwathandazwa. Andizuziduba Mongameli ngoba uthe kum imizuzu yam ndime apha funeka ibe mihlanu yesixhenxeni. Ngoba ngecala emva kwentsimbi yesixhenxe funeka sibe sonke siyakhululeka. Kodwa incwadi le ilele lamazwi izenzo zabapostile. Ethi le inguqulelo intsha kuthiwa ngundikhoyo umsebenzi wabathunywa. Sidibana apha nesikhohlakala uHerode. Sishukumisa ibandla likaKristu. Mandiyeke Mongameli. Sizothandaza. Ithi le ndawo wenziwe lihlombe uHerode labantu abamlandelayo amaYuda. Ngoba amaYuda la lento esikuyo yobuKristu ebesilwa nayo. Ngoku igujululwe ivunjululwe owakubo. Kodwa babona izinto abazikrokrelayo xa bemjonga. Babona ba le imfundiso nale ntshukumazanayo iyavukelana nale nto bayiqhelileyo. Wakhala uHerode ingane nto ingaphunza ngesikhosi esivakalayo. Ingamili kuyaphi Mongameli, iphele lapha esiwangawangeni. Wenza izimanga ephazamisa ibandla. Phakathi kwezimanga ezenzileyo kumadoda okuqala ulandela uKristu kukho uYakobi noYohane, kukho uPetros, kukho uAndreya. Waqala ngeringlindas, wathatha uYakobi wamphosa ikrele. Wathi ugqiba emveni koko wabheka wajonga abantu babazawuthini. Abona ba ayonwabele le nto ayenzileyo. Ukabona abanwabayo nakusenza intekisa ngomntu. Wathi xa bajonga uHerode wabona bonwabile. Isikhohlakali ke siyavuya Mongameli.
xa kukho abantu abonwabileyo ngenkohlakalo esiyenzayo. Wathi le ndizawuyenza ngoku, ndizamnqakula uPetros lo. Wathatha uPetros, wathi xa emthatha uPetros waphindaphinda amasoldier kayi-4. Umntu ke okwazi ubala 4 times 4 ukhupha umntu oyi-1. Amasoldier amane ngamane amgaqamisa ayomfaka etrongweni. Xa egqiba umvalela etrongweni kwakho amabili amgadileyo ahlala apha naye. Abantu abasebenza ejele ke bawuthi lidindane. Aba bantu bamgadileyo bamgada apha etrongweni. Ibandla alonwaba ngoba amagobhoka ayonwaba xa ligobhoka libandezeleke. Alonwaba ibandla likaKristu. Babheka emthandazweni baguqa. Babheka emthandazweni ibandla baguqa ngenxa yakhe. Lisenzela into yoba le nto akuyo azangayiva. Azathi noba ubothelelwa ngamatyathanga amongameli, amatyathanga angamthi emaqatheni. Athi ngokamtya amaqathanga emaqatheni angasifi intlungu ngoba ulapha uThixo kunye nawe. Umthandazo yinto yaloo. Umthandazo yinto yothi ngeli xesha uhlungiswa ungazivi intlungu. Uthi xa uvela kwelaa cala lingapha bathi xa abantu belindele uba uzawuvela unqongophele utshazile usukuthi gqi ubengezela. Abantu bakulindile uba uzawuthi gqi utshazile. Bathi noba bahleli mongameli bathi simgqibile. Ndabona ngoku sifuna ujonga ikona azawuthi gqi kuyo funa usupota. Bathi simgqibile. Amagqobhoka ke umthetho wawo ufanele uba abheke emadolweni. Ngeli xesha kanye umtyholi efuna uchithachitha ibandla. Ngeli xesha umtyholi efuna ulahlula phakathi. Ngeli xesha efuneka nijongise imibombo ezantsi nithi ngenxa yakhe. Nithi ngenxa yakhe. Senze bangeva bunzima. Sizowuthapha umongameli kunye nomfundisi azawungena naye kulo mnqophiso. Nanzi bongani sendenzi izawuthandaza kunye nawe mongameli. Sizowuthapha kuwe mongameli noba uva amatyathanga wazoba ibongani ithandaza kunye nawe. Ibandla likhona ukuthandaza. Eyona nto siyibizelweyo sibizela uthandazisana. Utshilo mos umongameli ngoke bencokolana napha zinkokeli. Utshilo mos umongameli kuni wathi hayi mawisile eyona nto thina kufanele uba siyayenza kuthandana. Utshilo phezu kwezinto zonke ukukhilana sawukhilana fondini irhatebe sawukhilana. Andifuna ukuxoksela sizawukhilana futhi. Into ayisenziwa umkhulu wakatatam wayethi kule kwekho ibambe ikhuba ngoku ibambe ikhuba nje athi ububhadlile funeka ujonge lo ubambe intambo phambi kwenkabi ukuze ikhuba lakho likwazi uhlala apha emhlabeni mongameli. Ubambe intambo phambi kwenkabi ujonge yena ukwenzela uhlabe ikhuba lakho. Uyabona uba ufuna ulibhankisa inkani ulibethelehle litshone kumbi emhlabeni. Ikhuba liza kuma izawubheka nayo ngoba inkabi zizawuqinga. Ibandla yinto yaloo nto. Ibandla yinto yokuthandaza khona ukuze sithi xa sifuna ubheka phambili kukho izinto ezisixingisayo abe khona uThixo phakathi kwethu. Singakapa singabandezeleki ngoba umtyholi yena uyavuyavuya amaxesha amaninzi. Uthi lo mculi ufuna ukweyisa inkonzo kaThixo ixesha elininzi. Uzaqala ngena mongameli uqala apha phakathi kwenu. Sizabona ungavani kwenu kuqala. Loo nto ifuna uba funeka sinithandazise. Emveni koko uzawuxabana nam asizuvana hlobi. Yabona ngoku uncumile ngoku. Uzawuba kwimini zoba uthi xa undijongile ungarhaleli loo ncumo okanye mna ndithi ndikujongile ndingarhaleli loo ncumo. Zenzeka mfundisi uPota ezinto ndizicela uyayazi nawe loo nto.
bakhona amaxesha amadoda ngoke behamba indleleni bayesikhawukana uyayibona ingajongana uthi uba uzawungena kule rhanga ndinqumle ngapha ngasezantsi. Le nkonzo siyibizela uzokuthi yonke loo nto ifuna sibheke edolweni. Xa singaboni ngasonye le nto izawufuna uba sibheke edolweni, because amaxesha amaninzi asizubona ngasonye kubuxoka, because asingabantwana bomntu omnye, singabantwana bemizi ngemizi. Abanathi abantwana bomntu omnye abazala ndawonye bekwazi ukumbana ungayibana abantu abangazimezi. Kodwa unqontsonqa wento esizoyithetha kule rhamente yasebongani ukuthi irhamente yasebongani hlala nemthandazweni. Into yonke eza kwenzeka, into ezasinceda khona ukuze sikwazi ukuphumelana ngoku. Ithi iBhayibhile xa ibalisa emveni koba lithandazile ibandla ngamxhelomnye naba kakade le nto bebeyilandela bebukulwa, because amongst them kwakukho abentlanga ekusithiwa abangabo ololwaluko. Ngamanye amazwi umhlaba sahlukane, kodwa xa kufika ixesha lengxaki noxakeka lagquqa ibandla ngamxhelomnye lathandaza lithandazela uba our leader must go through, iphumele kwelaa cala ngabo. Wathi xa evela kangoba naye ithi le Bhayibhile xa ibalisa zangakholelwe, waba ngathi ubona umbono umongameli. Xa sifika isithunywa simbethe emagqeni sithi efondini ithi uhambo ingubo yokwaleka undilandele. Sathi isithunywa sathi ithi uhambo ingubo yokwaleka undilandele. Nabani ozawutheva ubunzima kwalibandla isithunywa sizawuvela asicele emthandazweni sithi wawo ingubo yokwaleka. Uthi kuyamgquma umntu wakhe ngoba ilizwe selimoneka, ithathe ilizwe lineni yakho libeke ecingweni, avele uThixo athi athi uhambe atawugqiba kudume, atawugqiba kuveze apha phakathi kwabantu. Uthi xa bekubona uvela abaqonda abakholele. Rhamente yasebongani, it's high time that we pray together as irhamente yasebongani for our own sake. Niyazibona izinto esizenzelwa nguThixo, niyazibona izibele zakhe ezitshilweni. I'm here to invite le rhamente yasebongani. Eyona nto ndizoyithetha kwarhamente yasebongani ndizothi uqala kum ukuza kwetata uMananga sidibanise nomzalo noMarhwana napha ngasemnyango, sonke masidibane ngento eyi-one. Kakade ibandla eli likaThixo yinto yomthandazo. Ndiyagoduka ke ngoku mongameli, ndiyagoduka ke ngoku ndizama ubambe elaa xesha ubuthe mandilibambe. Yena nto bengayizelanga abahlubi bushumayela qha bendizo-encouraja irhamente yasebongani kunye nam oba masithandazeni sonke. Uthe xa ibizwa le inkonzo kwathiwa yinkonzo yomthandazo. Kodwa ke mandibulele iqhamu lowelwa ibhola esandleni. Bengingathandanga mna nguThixo othandileyo obathi umongameli kwizinto zonke ezenzekayo bawunase. Ndiyakucela lami nemvile ngositayithetha bayithi ndiyakucela kathi ndiyakucela kubekayo uthi ndiyakucela athi ndiyakucela. Awugqiba uphinde uthi ndiyakucela akho nto yawuphinda ukwazi uyithetha. Aze sike ndahleka ndimqumbele ngaqonda hayi ndiyekile umqumbela lo mfo ngoba uthi ndiyakucela rhamente yasebongani. Ndiyakucela rhamente sizawubheka emadolweni, sizawuthandaza rhamente yasebongani. Ndifuna xa sithandaza rhamente yasebongani umntu nomntu uyathanda. Mhlawumbi lo mntu usecamu kwakho angafuna ukuphazamisa mongameli. Mhlawumbi mama udlangalala lo mntu usecamu kwakho uzawufuna ukuphazamisa. Ungasuke uphakame uyoma kwenye indawo. Uyathanda ungaphakama ubheke ekoneni, ufike kulaa kona uthi Nkosi yam ndicela uthetha nesam isazela ndikwazi uba mxhelomnye nabanye abantu ekuthandazeni. Ndingangake ndisithele kwiimpazamo zonke ekuthandazeni, ndibe nemizuzu ndedwa kungabikho mntu. Unqwenelelo thuba sizavula ngoku ithuba loba i-congregation yonke ithandaza. Yabona ke khwaya, ndiyanicela khandithathe le ndawo ndingake ndisithele impazamo zonke, ndibe nemizuzu ndedwa ekuthandazeni. Umntu nomntu uphakame mhlawumbi kule ndawo uhleli kuyo, uthathe ikone zaba yakho wedwa. Mhlawumbi abanye abantu akufuni bayive le nto uzayicela kuThixo. Abanye abantu banezicelo zeminyaka ezilapha entliziyweni yabo azide
zisombululeke ezo zicelo. Mhlawumbi inhliziyo yakho ilikhuni kulo mntu wakokwenu wawumqumbele kudala mungamele yona nto ndandiyithanda kumamntande xa ugqiba utya iziyungu masikadisemba zonke into ezimnandi ebedolisa apha abazulwane bakho uMahlobo athi ndiyacela abantwana bam phambi koba niyowutya ukutya okufresh ndicela nikhuphe oku kudala sizawuphakaziswa sonke ngelo xesha ithuba loba ngoku sikhuphe ezo zibi ebezingaphakathi kwethu khona ukuze kuzokwazi ungena umoya omtsha hlabela kwayakhe umntu nomntu athathi ndawusithandaze sonke uzuthi xa uthandazayo ungabi nangxaki lo mntu usecanga kwakho uthe cwaka ukenge wena wakho Thixo uzuthi xa uthanda